D xyal di tecbaylit. D mmi-s n yiwen umɣar, niqal mačči aṭas uya, ad yessulli yerra axxam d teqcict-nni yebɣa. Islan ihi mḥemmalen, in-as yaf wul d ulett-is, ad yeqqim armi d ass-n, ad s-yini i temɣart-is: "Kker fell-am a tamɣart, aweḍ ziɣ ɣer tecbaylit, awi afenǧal-agi, tawiḍ-aɣ-d ciṭ n zzit. Tegluḍ-d s tazart-nni, inaɣ teẓriḍ anida-tt? Ɣur-m i tettenɣal zzit, ḥala dinna ma nesɛa-tt." Di nettat ad tekker ad truḥ, armi tewweḍ ɣer dinna, ɣer tecbaylit ad tt-teldi, bac ad d-tawi as-yenna. Dɣa ad as-iḍher lexyal, d nettat akk swaswa, ad tiɣil acu n tmeṭṭut nniḍen yellan dinna. Ad teṭṭef imiren terfu, alarmi la tessexlaɛ, d argaz-is ad t-id-teɛnu, tin-as: "Amek ay axeddaɛ? Ziɣ tameṭṭut deg uxxam, di tecbaylit i tella, ssin ad teṭṭfeḍ ɣur-i, ad yi-d-ternuḍ d takna." Deg urgaz dɣa yekker, s timad-is ad iruḥ ar tecbaylit ad iẓer acu akka tesseqnunuḥ. Armi d asmi i as-iḍal, ad as-iḍher lexyal-is, ad yerfu ula d netta, ad d-iɛnu tameṭṭut-is. Ini-as: "Amek a yir laṣel, a tin isewwqen deg-i, amek alarmi i teffreḍ aterras deg ucbayli?" Dɣa ad nnaɣen imiren, ṣṣwab gar-asen yeɛreq, yal wa yettwali iman-is d netta i yesɛan lḥeqq. Lexbar ad d-ilḥeq ccix, ɣer ceggɛen ad asen-irqu, inadi f acu ttnaɣen, imahat ad ten-yefru. Ɣer tecbaylit ad s-iḍil, deg-s iwali lexyal-is, argaz a Rebbi yerfu, ireggem-it deg uxxam-is. Netta tura ad yiɣil d albaɛḍ si leḥbab-is, i yeffer di tecbaylit, sin yenna tamɣart-is. Ad yuɣal imiren iruḥ, yenna-as: "Argaz am wagi, yessired udem-is s useɣwen, hat ɣur-k a sidi Rebbi." Acemma akka tawḍeḍ yiwet n temrabeḍt diɣen, ara d-tesleqḍ lweɛda am wakken d as-snamen. Ad tebɣu ad tderres tiṭ-is, ccek-nni tettɣaccat, mi tesḍal i tecbaylit, twali yiwet am nettat. Ad terfu taɣ abrid-is, ad tleḥḥu tesseqnunuḥ, tin-as: "Argaz am wagi, deɛwessu ur as-ncuḥ." Ad yuɣal ad d-iger lḥal yiwen umusnaw ssinna, ad yebɣu ad imuqel, iḍil-as ula d netta. Deg wagi yefhem taluft, d akken ziɣ d lexyal kan, s kra n wi bedden nnig-s, ṣṣura-s ad as-d-tban. Dɣa iger-d s tbexsas, yenna-as: "A yir lɣaci, yerran ulac d yella, la yettnaɣen ɣef tili." Ilaɛi imiren i urgaz, netta la akk d tɛeggalt-is, i wakken asen-d ad ẓren, yal wa iwali s wallen-is. Ad yuɣal imir yin-as: "Tura ad ten-id-ssufɣeɣ, wigi yellan zdaxel, ɣer berra ad ten-id-smireɣ." Ad d-idem imir agelzim ɣer tecbaylit ad tt-iṛez. Ad tenɣel zzit truḥ, yenna-as: "Ddemma-k a lheẓ!" Deg urgaz d tmeṭṭut-is, rsen-d ɣer lɛaqul-nsen, axzun imiren n cciṭan i yuraren fell-asen.